abantu abaya nande mbuyamo nase support mwatoire abantu baminto babo basi rero tuwaruete commitment ngagoika tokoromo goroberekana gose demonstration asebo basienkima chiwodi nane asokogikeria etabiembe engundo yo moito omosikesi rivano Osoro mbarenga bagote bango Osoro mbosa Osoro mbosa mbarenga bagote banga no buana abantu baminto intuwe mwato ete chikura tobakorera emeremo tari tobabanene ko baetania nakige kogera ekere tuwaro Osoro obeiro momura obwate adolescent otari gotenena okominyoka obwate chinguru chietane die chiamwanya bantu twate banga buna barayi bomo basi titogotenena torigereri Simba ogo itwa torigereretie mureta yale gotenena Simba inu mwakerete Simba chikura mogoga kwa masasi mambi motumara kwa masasi lero go ikatotome sigino koruganya mache center yabo basi baka Kenya nkimeto tegerere gesa Osoro aruta masasi Simba arati tarabuatwa tararangeri waberi kino ne statement tarakora ke ichiko abo mutaete maika imokie bunduki aba mnyoki nyamacha uga astogo korom ega nyamacha munatoko bakwanera etogo sieke pare korwe bosongo ekogenda bakatwa igure ng'Osoro bwatirwe aba basi tuachairwe aba basi etokoro tonga bwana bone bago abana tore moreta yale gotenena boronge. This must reach the national government, especially the IG and the president. Osoro is a menace in Kisi politics. Osoro has become the law himself. We, the elected leaders of Bobas, we demand immediate arrest of Osoro. Failure to do so, every Monday, every Friday, we will do mandamanos in Kisi County. Tigangire bageri insike abaraiba chirega iga ntobwata abaraiba abo basi